napalabas, inkeddeng ni Raquel nga umadayodan a sangapamilia, ket yadayoda ni Malta ta amangan no mairaman iti peggad. Kabayatanna, idiay bantay ti sinamar, tuktukaren ni Lakay Bangsalan ti kalalengna, ngem kaskasdi a makarikna latta iti liday, gapu ta nakaay-ay-ayen ti nagbanagan ti sinamar. Iti sabali a bangir, nakadanonen dagiti mannakigubat ti sinamar idiay saguday, ket binallaagan ida ni Hidon a dida agaramid iti maikaniwas tapno saan a matay ti panguloda. Kunana pay a buyaenda ti aramidenna iti panguloda. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Buyaenyo ti aramidek iti panguloyo. Ngem dikay agaramid iti maikaniwas, ta ulitek manen, matay ti panguloyo. Hidon, ania ti aramidem ken ni Pangulo Manayon? Kas makitayo ti panguloyo, nakapungo dagiti imana, agraman dagiti sakana, ket nakatali. Isu a saan a makagaraw. Ania ti aramidem kaniak? Awananka iti bain. Guardia! Pangulo! Yegmo kaniak ti burrarawit. Ania? O ania? Ammomon ti aramidek kenka, Manayon. Ayupka, Hidon! Pangulo! Isardengmo daytan, Hidon! Tungpalkamin iti kayatmo! Simmukokamin! Iti ania pay laeng a gapu a parigatem ti pangulomi? Kasta gayam, a? Kikas, insublidan ni Pangulo iti pagbaludan. Ater. Ket saantayo kano nga agaramid iti kontra iti saguday. Agtungpaltayo kano kadakuada. Kikas, agbalintayon nga adipen ditoy. Ania? Wen, agbalintayon nga adipen. Napadasak ti kinaulpit ni Kulig-o. Inkawardak idi nga uray addaak iti pagbaludan, ket pinagubradak iti kataltalonan. Kasta kadi? Ket no aginanaak, saplitendak dagiti pasurotna. Ha? Ket no nalpasen ti trabahok iti talon, isublidak manen iti pagbaludan. Ngem iti agangay, namatida met laeng kaniak a kayatko ti makipagili ditoy saguday. Isu a dayta, pinagbalindakon a maysa a mannakigubat ti saguday. Ater. Ngem naamirisko a saan a nasayaat ti inaramidko. Ta gapu idi, iti apalko ken ni Manayon, binandatko a kalabanan. Wen, ammok dayta. Ngem nakaamirisak idin. Nupay kasta, inkarok iti pagbaludan ti sinamar dagiti basolko. Mano met a tawen ti napalabas nga addaak iti pagbaludan, Kikas. Namati idi ni Pangulo Manayon a nagbalbaliwka. Isu a pinaruarnaka iti pagbaludan. Ta siak pay idi a mismo ti nangbantay kenka iti pagbaludan, Ater. Wen, Kikas. Ket idi nakaruarkan, inkeddeng ni Pangulo a sikan ti mangimaton iti kataltalonan. A sikan ti agbalin a katalekna iti talon. Ket naaddaanak iti trabaho. Gapu iti dayta, naamirisko manen a ti apalko kenkuana ket awan nasayaat a pagbanaganna. No di ket siak met laeng ti nadaksan. Ngem naimbag latta a pangulo ni Manayon. Gapu ta iti likudan ti amin, tinulongannaka a mangabaruanan. Wen, Kikas. Isu nga ita, aramidek met ti amin a kabaelak para iti sinamar ken para ken ni Pangulo Manayon. No kasta, adda dagiti mannakigubat ti sinamar idiay plasa, ket idiaydan nga agpalabas iti rabii. Wen, Ama Kulig-o. Nasayaat no kasta. Agurayka. Saanmo kadin a gudasen ni Manayon? Ha? Gudasemon tapno awanen ti parikut. Saan, Ama Kuligmo. Saanko pay nga aramiden ti kasta. Ngamin, kas iti nakunak idin, mammaminsanton ti pannakatayda. Gapu ta papuorakto ti pagbaludan. O sige. Makaammoka. Ket mayat, Hidon, magustuak ti mapaspasamak ita. Adda pampanunotek, Ama Kuligmo. Ania dayta, Hidon? Kayatko nga amin a taga-Sinamar ket agtrabaho. Gamuluenda ti dagada, ket ti maapitda, ipaayda ditoy saguday. Nasayaat la unay dayta, Hidon. Isu nga inton bigat, ibaonko dagiti sumagmamano a mannakigubat ti Sinamar, ta bagaanda dagiti kalugaranda. Sige. Nasayaat la unay dayta, Hidon. Ken ibagam a ti kuarta ti Sinamar ket yegda ditoy saguday, ket mainayon iti kaha ti saguday. Wen, maaramid dayta, Ama Kulig-o. Kasano itan ti Sinamar, Pangulo? Ta awanen dagiti mannakigubat. Uy. Talaga a parigaten ni Hidon ti Sinamar. Siampak. Makaruk-atak la ditoy. Talaga a diak agpangadua a manggudas ken ni Hidon. Guardia! Pangaasiyo! Ipandak iti ayan da Siampak! Ni Linaya, Pangulo. Malamigak unayen ditoy! Pangaasiyo koma, Guardia! Linaya! Siampak! Oh, Linaya! Patibkerem ti pakinakemmo, Siampak. Kabaelan ni Linaya dayta. Amin a mapaspasamak kadatayo ditoy ket kabaelantayo. Dayta ti laglagipem. Amihan, kitaem ni Gunday iti sirok ti kayo. Agin-inudo ket nauneg ti pampanunotenna. Wen, Manang Singban. Ay, ammok, pampanunotenna ni Pangulo Manayon. No apay a saan a sumarsarungkar. Masdaawak met ngarud, Manang Singban. Ay na, saan koma met. Agdanagak pay ketdin. Ania ti pagdanagam, amihan? Nga amangan no dakes ti nagbanaganda. Saan a mapasamak dayta, amihan. Gapu ta masalaknibanda ti Sinamar. Sipud pay, isuda latta ti mangabak iti ranget. Manang Singban. Ngem ti ammok, makumikom da Pangulo Manayon. Gapu ta nalabit nga agap-apitda kadagiti produktoda. Sapay koma ngarud ta kasta. Ala, umayka, amihan. Asitganta ni Gunday. Wen, Manang Singban. Diosko, adayokamin idiay kabisera. Ket saandakamin a masurotan ditoy da Hidon no bilang laeng. Agyamanak, Diosko, ta nakaadayokamin. Ket idawdawatko a sapay la koma ta sika ti mangtulong kadagam, Diosko. Ammok a sabali ti pammatida, ngem pangngaasim koma ta sika latta ti tumulong kadakuada. Iti likudan ti amin, nasisingpetda a tao, Diosko. Managtulong ken nasayaatda a tattao. Saanak nga agsarday nga agkarkararag, Diosko. Ala, huston daytoy a panaginudotayo. Gunday, amihan. Wen, nana. Ala, Umunakayon idiay uneg, ta iddepek pay ti apuy. Umaykan, Gunday. Wen, Nana. Ay, iddepek metten ti apuy, ta sumrekakon. Sinban. Ha? Siak daytoy. Ay, sika gayam, Lakay Kiwing. Apay nga itaka laeng nga agpakita? Ket rabii pay. Sinban, inton parbangon, nasken a mapanka iti sigud a nagnanaedan ni Gunday. Iti balay a nagnaedantayo idi. Ha? Wen, urayenka idiay, Sinban. Pangaasim, ta umayka koma. Lakay Kiwing. Nasken nga addakanto idiay inton bigat. Agurayka, Kiwing. Saanka kadi a maturog ditoy? Ta agkuyogtanto a mapan. Saan. Agsubliak idiay ita met laeng. Ala, innakon. Ngem, Lakay Kiwing. Ay, umayka, ta manganka koma pay. Saanen. Innakon. Ay, agkebbakebbaak a. Apay ngata? Ania ngata ti napasamak? Nagsapaka a nagriing, Manang Sinban. Wen, amihan. Adda ti sarungkarak ita. Tay sigud nga ag-agasak idi, innak la kumustaen. Kasta kadi? Sika koman ti makaammo ken ni Gunday. Dimo liwayan a palagipan, ta uminum latta kadagiti agasna. Wen, Manang Sinban. Innakon. Iti kasta, makasubliakto a masapa. Sige. Agannadka iti dalanmo, Manang Sinban. Sige, mannakigubat ti sinamar. Nasken a makikaykaysakayon iti saguday. Nasken nga agbalinkayo a taga-saguday. Iti kasta, awan ti madaksan nga uray asino kadakayo. Iti kanito nga adda aglabsing kadakayo, maksayankayo. Matay ti uray asino kadakayo. Nalawag! Uray awan ti sumungbat kadakayo, ta ammok a naawatanyo. Ket ita, ibilinko kadakayo nga agaramidkayo iti kalapawyo ditoy saguday. Ngamin, saanen a mabalin nga agsublikayo idiay sinamar. Dikay simmungbat, ngem ammok a nalawag kadakayo ti amin. Isu a sige, mangaramidkayo iti kalapawyo tapno adda pagturoganyo. Ket agbalinkayo nga adipen ti saguday. Dakayo ti manggammulo iti daga ti saguday. Akir, uwayaam koma ti panaggunaytayo. Gapu ta datayo laeng a mannakigubat ti sinamar ti adda ditoy. Maawatanka, Kigas. Ammok ti kayatmo a sawen. Ngem adda ti dakkel a tubeng. Ta iti kanito nga agkibaltangtayo, matay ti pangulotayo. Wen ngarud. Isu a sige laeng, Kigas. Agtungpaltayo iti kayat ni Hiton. Ti napateg, awan ti matay kadatayo a taga-Sinamar. Nagganas koma a kugtaran daydiay a Hiton. Pudno ta kunam, ngem awan gawaytayo ita. Iggemda ti biag ti pangulotayo. Kasta met da Siambak, Linaya ken Gab. Ala, Agawaantayo ketdi ti agala kadagiti aramidentayo a pagnaedantayo. Saantayo nga agbaybayag ditoy. Kumustakan a nakaraket, Baket Linaya? Dinak kasarsarita. Ayupka. Natangsitka latta, Baket Linaya. Idinto ta awan la ngaruden ti kabaelam. Wen, awan ti kabaelak gapu ta nakarakedak. Ngem urayem ti panagibalesko. Saanto a mapasamak dayta. Gapu ta nakarakedka dita, agingga tungpal biagmo. Dayta ti kunam. Dayta ti ipagarupmo. Ania? Ngem dumtengto ti aldaw a sikanto met ti agikaro. Ket dagitoy nga inaramidmo, ipalak-amkonto kenka iti maminribo. Dika agdanag, Baket Linaya, gapu ta umadanin ti ipapataymo. Asi pay ti anakmo a ni Malta. Ha? Ania ti inaramidmo iti anakko? Ayupka! Awan pay met ketdi, Baket Linaya. Ngem dika agdanag. Ta paalakto ditoy tapno makadenda. Ania? Wen? Dika agdanag. Ta inton madamdama, mangibaonakto iti mangala kenkuana. Tapno kadennam pay sakbay a magsatanka. Iti kanito nga adda dakes a mapasamak iti anakko, talaga a saanak a bumdeng a mangpatay kenka, Hidon! Ay, na. Ay, nabannogak nga immuli ditoy turod. Ay, talaga a baketakon. Ta mariknak metten ti panagkapsut dagiti tumengko. Ituloyko ketdi ti magna. Sabagay, asidegak metten iti balay a nagnanaedanmi idi kada Gunday. Lakay Kiweng. Umayka, Simban. Umunegka. Ay na, nabannogak, Lakay Kiweng. Umayka, ta aginanaka. Ala, uminumka iti danum. Yalaankan. Ay, saanen, Lakay Kiweng. Siakto lattan ti mangala iti inumek a danum. Ania kadi ti rason nga inayabannak ditoy? Umayka, mapanta iti siled. Ha? Siled? Nay, ania ti aramidenta dita siled? Basta sumurotka kaniak. Ay, ania kadi a talaga ti aramidenta dita siled, Lakay Kiweng? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!